Saida siis midagi või? Nii palju kui tarvis. 6-0. Ja tuleb juhusliku. Nii on kindlam, see ei ärata tähelda. Aga kuule, aga kui 6-0, siis ta pidi kõik maha müüma. No seal oli ka igasugust rändi, eks ole. Ja ma ütlesin tale, et ta müügu kõike nagu M-klubi suveniiri. See ilmselt tõstis hinda. Või ta aga liiga palju ei müünud. Peas, et ta oleks rahaga varsti siin. Ma käin vahepeal linna peal. Taksime enam ei tule. Oota, oota. Tund enne algust oled kohal. Kui me natuke hiljaks jääb, hakkab 10 minuta peale, ma tulen kindlasti. Vaata, vaata ette. Majest ette. Siin. Näita mulle neid sõnu, mida sa tegid mult selle triole. Puh, absoluutselt läks meelest ära. No kuidas sa minna? No mul lihtsalt, kui on tellimustöö ja ei ole mingit vaimustust, no siis läheb lihtsalt meelist ära. Mina ei mäleta sellest kuradi Võrumäest mitte sõnagi enam. Me peame sellega aga läbi proovida. Mina ka ei mäleta mitte ühte sõna. Kuulge mehed, pühapäeval tegime alles. Kuna meil on normaalsed mälud. Kuule, ütle, millest ma need sõnad teen. Mul ei ole absoluutselt mingit sädet praegu. Meie esivanemad tegid tavandilaule, töölaule. Teega sellest, mida meie siin iga päev teeme. Tee protseduuridest. Hümni viisil. Hümn suurele vannile, autor majeste. Tead, mees, mine sa. Ma lähen parem ise. Kas siin on keegi, Marti? Mina. Valitsuse telegramm. Väga hea. No võt, mitte ainult valitsus. Meie ei tee suvel tööd, vaid ka valitsus teeb suvel tööd. Nii, palun. No, üks või. Vamit, palun. Siin teile. No mida valitsus tahab? See on linnavalitsuse telegramm. Ootame teid esimesel võimalusel. Mis asja nad tahavad? Ma ei tea. Et sa sinna läheb ilmselt. Ilmselt on jälle mingi kurad jama. Ei, ma ei usu. Viimasel päeval. Äkki tahab midagi mälestuseks anda? Kuule, seda nad teeksid õhtul tola. Kuule, kui seal oli kirjas esimesel võimalusel, siis lase minna, noh. Teate, rahu, rahu. Me teeme soliidselt. Me läheme teisel võimalusel. Kuule, mina küll ei usu, et ta mingi kuradi raha saab. Sa usud? No on see variant, et Liisi toob. Liisi tühi toob mitte midagi. Aga Liisi võiks klubist midagi müüa. Äkki müüski? Ma tea täpselt. Igades see variant praegu on. Üks võimalus on veel. Äkki nad tahad anda mulle linna aukodaniku tiitli. Sulle? Meile kõigile, üks kõik. Ja nagu tsiviliseeritud inimestel kombeks, nad küsivad järgi, kas me ikka seda tahame. Ma arvan, mis me teeme. Võtame ära, okei? Okei. Hakkate juba jõudma! Ma ei tea, mis kant see on. No, siin üldse ei olegi nagu liiklust. Ükski buss ka ei peata. No, ma ei tea ju, mis kell ma jõuan. No kui ma saan peale, jah. Üks tuleb nüüd. No igal juhul hoiame sidete. Olete hull! Ei ajate mind hulluks. Uskuge mind, 5 päeva tagasi, kui ma esimest korda teid nägin, ma mõtlesin, et see juhtub ja nüüd see juhtuski. Teate, ma ütlen teile kohe otse praegu enne kui oma julgus mind uuesti äraks teeb. Teate mis? Minu tunne teie vastu on igavene kestev lõputu. See on püsiv. Minge nüüd! Alastage palun minu peale, ma palun teid tõesti. Peale neid sõnu mul ei ole mitte kuskile enam minna. Kuulge, ma ei saa teid juba sisse lasta praegu. Ainult nii kauaks, kuni te panete lilled vette ja ma näen teie ilusaid käsi helitama neid õisi, mille Jumal lõi, mõeldes meile kahele. Kui te veerand tunni jooksul ei tule, siis ma ei tea. Ma tahan täna igatahes varem kodus olla.
Oo, ma kartsin juba, et teil on nii palju tegemist. Teile saa mobiili peal ka kätte, me saatsime telegrammi. Ja ma olen tõesti, ma olen vägagi hõivatud. Aga aitäh kutsumast. Teate, mis tegelikult võiksid minu ja meie klubi teen, et teie linna ees olla palju suuremad, aga saate isegi aru. 12 päeva, no mida sa selle aja jooksul suudad teha? Aga kuna te juba nii otsustasite, või te alles otsustate, igatahes, kuna mina ei ole olnud veel ühegi linna aukodanik, siis mina hea meelega. Linna aukodanik, see on huvitav mõte. Selle figuurini me kindlasti kunagi jõuame. Tegelikult ma tahtsin rääkida ühte teiste asja. Astume korraks siia poole. Ma ei taha teid juriidiliste nüantsidega korvata, ma räägin lihtsalt, kuidas asi on. Kehtib seadus, mis keelab kohalikel omavalitsustel 100%-liselt finanseerida avalik üritusi, kui ürituse peakorraldaja ei asu püsivalt antud omavalitsuse territooriumil või kui ürituse seos kohaliku eluga on küsitav. Mis see tähendab? Te lihtsalt ei saa arvestada korralduskulude katmisega meie poolt. Varem eeldatud mahus. Te lihtsalt peate arvestama, et teil tekivad küllaltki suured lisakulud. Näete. Selle rea lõpus. Ma oletan, et miljonilise auhinna fondi kõrvalt niisuguse summa leidmine ei ole lihtne. No, aga kuidas? Miks te mulle seda varem ei öelnud? Sellepärast, et see sama seadus pakub ka teissugust lahendust. Täielik meie poolne finanseerimine oleks võimalik juhul, kui teil oleks tegemist kultuuriüritusega. Meil on ju. Te arvate? See on puhtalt kultuuriürituse. Vaat, seda ma tahtsingi teilt küsida. Nii et me kanname selle siis arveraamatuse kultuuri poole. Kahtlemata. Aga mitte veel täna. Me ootame ära õhtused tulemused. Ega mul muud ei olnudki. Õhtul näeme. No ma pidin tulema. Ei pidanud. Ma ei saanud lihtsalt teisiti. Saite küll. Ärge palun mind mõistke hukk. Tead. Sa oled ikka täitsa hukas. Lähete sanatooriumi? Ei eita.
Nii, oled korras. Hakkame minema. Ma pesen, anaved, söön. Siis väime. Ma täna ossin. Ilus pinsak. Aga ma olen seda kusagil näinud. Kas ma mitte seda firma märki ole kusagil näinud? See sulle nii sobib. Nagu meer. Selle pärast ossin. Monsit ei ole. Võlume proovime teha ei saa. Mina ei mäleta midagi. Laval me ei ole käinud. Kuidas me seal välja näeme ja oleme? Nüüd lasti publik ka saali. Väga hästi näeme välja. Klubi Pintsak näeb väga hästi välja igal laval. Kas ma tohin teid õnnitada? Mille puhul? Käisite ju eksamil. Ma ei teadnud ühtegi küsimust. Nii et maksab natuke tagasi. Vaata, jah, kui kahju siis. Ja ma kohe. Pärast poole. Ebastandardsete meeste standardsete ülikondade terviseks. Oi! Kõi! Oi, kandeks, ma tõesti ei tahtnud vabandada. Ei tee midagi, ainult et uus pinsak mul naine täna ostis. Aga teate, mis võtki minu oma seni kogu kui kuiva, eks? Peab tulema. Kaugelt on. Peaks olema järjest lähemal. Helista veel küsin. Küll ma helistan. Kui ta on kadunud, peab politseile teatama. Mine teata, ta on varsti siin. Kuule, anna mulle igaks juhuks see loteriipilet. Kas nüüd on viimane hära käes? Ei ole, aga ma mõtlesin, et paleks selle tagama miljoni kokku. Seal oleks see meie auhinna karikas, eks ole. Meister ütles, et see on muide roppult kallis. Pluss veel see meie bilet, kui võidab. No seda raha sa nii kohe kätte ei saa. No anna siia. Hästi. Võta oma õnn. Mis on? Ma andsin oma pintsaku linna peale. Kull oled või? Ma ajasin talle peale, noh. Mine too see bilet ära. Oh, ma ei viitsi praegu. Seal on niivõrd kurnav seltskond. Kõige parem kogu selle ürituse juures oli ikka sinu idee. Osavõttu maks. Muidugi. Tervisefond sai üle miljoni. Oleksid nad ise taibanud, et igalt kandidaadilt võib raha nõuda, nad oleksid saanud oma auhinna osavõtjute kulul. Aga nad ei taibanud. No, rahvast tuleb ilusti, eks ole? Jaa, üle ootuste. Me siin just rääkisime, et kui meie rahvale midagi pakkuda, siis ei ole nad nii igavad midagi. Jaa. Ei, te olete kõik kenasti korraldanud. See on ikka maksma ka läinud midagi. Linnale absoluutselt mitte sentigi. No, kus te siis saite? Fondidest. Praegu on igasuguseid fonde. Ja eriti kui on kultuuriüritus, kohe saad. Ja see on meil siis kultuuriüritus, jah? Seda me veel vaatame. Mis on? Ei, ma vaatasin, teil on siin mingi kudusulg. Aitäh. Ma muidu olen kogu aeg tahtnud teil küsida. Te ei pea mulle vastama, aga kust fondist teie oma miljoni saite? Ei, mitte mingist fondist. Kus siis? Me oleme teinud oma miljoni ausa tööga.
ausa tööga. Ja ausa, nii palju kui see on tänapäeval võimalik ja nimelt tööga. Me ei ole mingid juhuse hõngitsejad. Vabandust. Ei tee viga. Ma vaatan, et te olete kõik meie linnast pintsakud ostnud. Ei, see on meie klubi pintsak. See, et ma su peale võtsin, see ei ole õnn. See on ime. Mina ei võta kunagi edagi peale. Ükskord võtsin. Samasugune naine oli, nagu sina. Seisis tee ääres. Samasugune kille kott oli käes. Ja seal sees oli miljon. Sa ei usu? Miljon vene rubla, siis kui vene raha oli veel raha. Aga see ei olnud naise raha. Kohus muidugi ei uskunud, et ma teda niisama heas südamest peale võtsin. Kaasa aitamise eest sain 6 aastat. Mõu! Oma naine läks mul ära. On siia saadik ära. Seleta mulle nüüd ükskord ära veel uuesti olukord. Raha ei ole, aga tuleb. Või ei tule, kurat. Seleta ära. Raha ei ole, aga tule. Ja nii kaua me peame vastu. Tähelepanu. Ma lähen.